Así entiendo yo cómo tenemos que evangelizar. Acercándonos, hablando, compartiendo, ayudando, escuchando, escuchando. Yo en Twitter, Jucarrama, normalmente lo uso para temas de comunicación, de periodismo. Yo comparto ofertas de empleo que me llegan, porque sé que es lo que ahora necesitan mis compañeros. Bueno, necesitamos todos, pero mis compañeros en la profesión, sobre todo, a los que yo más cerca estoy. Ayudo a estudiantes con las prácticas. Escucho. Yo tengo muchos seguidores pues que me cuentan cómo lo están pasando por mensajes directos. No los conozco nada más que por las redes. Y les digo un abrazo, estoy contigo, no te rindas, tú puedes. Si me entero de algo te lo ofrezco. Estate pendiente de mis tweets porque de vez en cuando saco algo y a lo mejor se me olvida, estate pendiente. Por LinkedIn igual, más profesional en LinkedIn. Y me acerco a estas personas, las escucho, las mando un abrazo, un mensaje de bienvenida, aquí estoy. No les hablo de Dios, pero les estoy hablando de Dios.